amon. Salamat Lord sa itugang buhay God. Salamat sa itugang tuwid Ginoo nga ikaw na pakamayos God. Thank you Lord sa blessing Ginoo sa adlaw namang pagbuhay. Salamat Ginoo kabay ikaw dahil nga magahimunot sa among mga ginakanan o God. Kaya kami mayong lawas Ginoo sa kumana ka magsilibran sa mga adlaw. Kaya sa mayong lawas sa dulaw sa kabuhay ko para ano pa siya sa iyang pamilya, yung mga tuturan, yung tatay Ginoo. Lord, ginaampo ginamon Ginoo, ginadayo ko ginamon ko ginapasalamatan o God. Kaya sila sang good health Ginoo, so kung man si Bert o God, ayuha sa Ginoo sa iya ginabatyag, sa iya balatian, sa iya diabetes, high blood Ginoo, ikaw mag-aayo sa Ginoo in Jesus name o God. Thank you, Lord Jesus. Subong man sa amon nga ako nga mga kainaglusan, si Cynthia, si Sinami, o God, ikaw Ginoo kamay, sila Ginoo, bisan din na sila Ginoo, bisan sa Manila, o God, Lord, ikaw Ginoo, padayon Ginoo, maghahatag sila sa blessing Ginoo, magamo Ginoo, blessing. Good health Ginoo, para sa ilang pamilya, o God. Salamat Ginoo, thank you Lord Jesus, sa sininga panimalay, o God, hindi ko kumiyuan ko mga kapag ikaw padayon Ginoo, pakamaayo sa amon, o God. Sa amon tanan Lord, patinigid si Justin sa amon silibran sa bunga adlaw. Thank you Lord Ginoo sa tanan-tanan Ginoo nga mapagpakamayo ang gihatag mo sa iya Ginoo kag sa amon Ginoo Lord. Thank you Lord Jesus sa tanan gina mga mayuan ko man ang mga nagtambong sa bunga adlaw, God mga kabataan, mga imbitado sa bunga adlaw nga para sa birthday ni Justin o God, Lord ikaw mag-bless man sila sa Ginoo. Thank you, Lord Jesus. Lord, ginabalik na mo ng kadayawan sa imong ngalan in Jesus' name. Amen. Amen.